السلام عليكم. بونجور، كومون فاتو؟ جيسبر كو تو فا بيان. الا كنتي متتبع جديد اولا متتبعه جديده، مرحبا بك في القناه لو فرونسي افيك فاطمه. الوغ في لا فيديو ديال اليوم غادي نخدموا لو كونترول ديال لا نوفيل رياليست اوشون. دونك هذا نموذج اول او بيان لو بروميير موديل. في هذا لو كونترول غادي نخدموا لو تكست دو كومبريهنسيون وكذلك لا لونغ. هنايا عندي واحد النموذج ديال واحد السؤال مقتبس من هذا الفرد هذا. في الاخر ديال الفيديو كاين هذا السؤال: سي فوز ايتي على بلاص دي فالان auriez-vous vendu votre fils؟ الا كنتي بلاصه لي فالان واش غادي تبيع ولدك؟ répondez à la question en donnant des arguments précis. جاوب على السؤال باعطاء حجج محدده. الوغ هذا نموذج من نماذج ديال الاسئله اللي تقدر تلقى في الكونترول. داكشي علاش حطيتو لكم هنايا في المينياتور باش ترد البال بلي كاينين دي الاسئله اللي مهمين اللي غادي تلقاهم في هذا الفرد وغالبا غادي تلقاهم في الكونترول. الوغ سي بارتي. On commence par le texte. هنا غنقرا لكم لو تكست ولكن ما غاديش نترجم لكم كلمه بكلمه، غنحاول نترجم لكم بصفه عامه باش ما نطولش عليكم لا فيديو. Les valants étaient à table en train de manger avec lenteur leur tranche de pain qu'ils frottaient parcimonieusement avec un peu de beurre piqué au couteau dans une assiette entre eux deux. دونك هنايا لي فالان، هنا الكاتب اول حاجه دارها كيقدم لي فالان كاينين في لو شوميير ديال ولا لا شوميير ديالهم تياكلوا، كانوا اتابلو كانوا تياكلوا وكانوا كياكلوا الخبز مع الزبده وكيتقرزوا على داك الخبز على ديك الزبده. بارسيمونيوزمون سا فو دير ببخل، ياكلون ببخل. دونك هذه بصفه عامه بالنسبه للباراغراف الاول. الباراغراف الثاني: Monsieur Daubière recommence à ses propositions mais avec plus d'insinuation, de précaution oratoire, d'astuce. Monsieur Daubière بدا كيعطي الاقتراحات ديالو ليهم، كاين معاهم حتى هو ومرته كاينين معاهم في الدار، كيعطي الاقتراحات ديالو ليهم بكل لباقه بكلام منقح باش يقنعهم. Les deux ruraux hochaient la tête en signe de refus, mais quand ils apprirent qu'ils auraient 100 francs par mois, ils se considèrent, se consultant de l'œil, très ébranlés. Ils gardèrent longtemps le silence, torturés, hésitants. في الأول les ruraux يعني القرويين اوشي لا تيت يعني جابوا بالرفض، ولكن غير حركوا راسهم ما باغيينش انهم يعطوا ولدهم. ولكن ملي سمعوا 100 فرانك، سمعوا بلي هو غيعطيهم 100 فرانك، ولاو اهتموا بالامر، ولاو مصنطين وكيحاولوا انهم يدرسوا الامر في دماغهم يشوفوا شنو غيديروا. ايزيتون ولكن كاين تردد. الوغ لا فام enfin demanda: Qu'est-ce t'en dit l'homme؟ مرتو قالت لي يعني لا فام دي فالان اشنو قال لك هذا الراجل؟ كيك طون دي لون، هذا سي لو لونغاج فاميلي. بعدا هذا اللونغاج كله اللي غادي يكون في هذا ليكستري سي لو لونغاج فاميلي، يعني الكلام ديال الدارجه ديالهم. Il prononça d'un ton sentencieux: Je dis que c'est point méprisable. يعني ورجع جاوبها قال لها راه قلت ليه ماشي مشكل، زعما هذا لن يهينني. هادشي اللي كتعني هاد الفراز، يعني الا عطا ولدو حيتاش ملي سمع الفلوس ولا بغى يعطي ولدو. Alors Madame Daubière, qui tremblait d'angoisse, leur parla de l'avenir du petit, de son bonheur et de tout l'argent qu'il pourrait leur donner plus tard. Madame Daubière كانت خايفة أنهم ما يقبلوش، وكانت كتهضر على المستقبل ديال هذاك الولد، غيعيش في السعادة، غيكونوا عنده بزاف ديال الفلوس حتى هما غيربحوا بزاف ديال الفلوس. Le paysan demanda donc ça c'est le langage familier toujours, cette rente de 1200 francs ce sera promis devant le notaire. يعني قال لهم الا بغيتو 12000 فرانك غادي نمشيو نكتبوها عند النوطير عند الموثق. مسيو دوبيير répondit mais certainement dès demain. قال لي واخا من غدا. La fermière qui méditait reprit: 100 francs par mois, c'est point suffisant pour nous priver du petit. Ça travaillera dans quelques enfants. Il nous faut 120 francs. هي بدات كتفكر الفيرميير القرويه، بدات كتفكر ولا الفلاحه بدات كتفكر وقالت لهم انا ما قبلاش ب 100 فرانك، خصكم تزيدوني ناخذوا 120 فرانك عاد باش نعطيكم ولدكم، حنا بينا نتهلاو في وليداتنا الاخرين. الوغ Madame Daubière, trépignant d'impatience, les accorda tout de suite, et comme elle voulait enlever l'enfant, il donna 100 francs en cadeau pendant que son mari faisait un écrit. Alors اشنو دارت مدام دوبيير في هذه الحاله؟ بدات تتحرك، ما صبرتش دغيا بغات داك الولد تديه، عطاتهم سور بلاس 100 فرانك، بما انه في نفس الوقت راجلها كان تيدير معاهم ديك الكونطرا، كان كيكتب الكونطرا، هي حطات لهم واحد 100 فرانك سور لا طابل.
Le maire et un voisin appelaient aussitôt servir de témoins complaisants. Et la jeune femme radieuse emporta le marmot, hurlant comme on emporte un bibelot désiré d'un magasin. Les tuvaches sur leur porte le regardaient partir muets, sévères, regrettant peut-être leur refus. Alors هادشي واش يوقع قدام لو مير اللي هو العمده يا ان فوازان واحد الجار، يعني كانوا شهود بانهم خصهم يبقاو ديما يصيفطوا لهم هذيك لا سوم دلارجون. هذيك لا جون فام اللي هي مدام دو بيير راديوز، يعني حست بالفرح الشديد والبهجه الشديده. امبورتا لو مارمون hurlant، خدات الولد، لو مارمون هو الولد كان كيبكي. كوم اون امبورت ان بيبلو ديزير دان ماغازان، بحال خدات شي حاجه، واحد الديكور زوين من شي ماغازان، يعني شراتو بحال شاريه شي ديكور. لي توفاش سور لو بورت، يعني هذوك العائله الاخرى لي توفاش كانوا واقفين حدا الباب ديالهم كيشوفوا بعينيهم، كيشوفوا شنو واقع، كيشوفوا في لاسين كلها. كانوا ساكتين وكيحسوا بواحد سيفير، كانوا قاصحين كيشوفوا كيفاش هما تديروا لهم بحال هكاك. غوغريتون بوتيتر لو ريفيو، كانوا ربما كيحسوا حتى بالندم لانهم رفضوا يعطوا ولدهم شغلو. الوغ هنا حاولت نترجم لكم اون جينيرال باش اللي ما فاهمش لو تكست يقدر يفهم. ربما يتحط لك بحال هذا لو تكست لو كونترول، على الاقل تفهموا بعدا معايا، بتاع تحط لك في الكونترول تكون فاهموا مزيان. الوغ هذا لو تكست راه كاين في لي بيريبيسي، الا كنتي بغيتي تشوفوا في اللي عندك ليستوار ولا في لو ليفر كاين في لي بيريبيسي. دونك ماشي لي بيريبيسي غادي تقراه مزيان ومن بعد رجع لاشين وجاوب على الاسئله. اول حاجه غنطلبها منك قبل ما تبدا تجاوب، وقف لا فيديو، قرا الاسئله حتى تكمل الاسئله، جاوب فواحد الدفتر، عاد دوز لا كوريكسيون هكذا باش ايفالوي القدرات ديالك. الوغ on passe. Lisez bien le texte et répondez aux questions suivantes. Complétez le tableau suivant. Le nom de l'œuvre، يعني هاد l'œuvre هذا شنو سميتو؟ genre de l'œuvre، nom de l'auteur، deux œuvres de l'auteur. يعني غتكتب deux œuvres، جوج كتب اخرين ديال هاد الكاتب. Alors, on passe à 2. Situer le passage dans l'œuvre en répondant aux questions suivantes. يعني هنايا غادي تحدد لو باساج فين كاين في هذاك لوفر، وذلك بالاجابه على الاسئله التاليه. كي باردون سو باساج، شكون اللي كيتكلم؟ que veulent les Dubières dans ce passage؟ شنو بغاو لي دوبيير في هذا لو باساج؟ à qui ont-ils déjà fait la même proposition؟ quelle était leur réponse؟ على من اقترحوا ديجا هاد الاقتراح في الاول، على من اقترحوا في الاول، اي كاين لو ريبونس وكيفاش كان الجواب ديال هادوك الناس. quels sont les arguments donnés par les Dubières pour convaincre les Valins؟ شنو هما الحجج اللي عطاو لي دوبيير لي فالان باش يقنعوهم؟ quelle était la condition des Valins pour qu'ils acceptent la demande des Dubières؟ شنو هو الشرط ديال لي فالان باش يقبلوا الطلب ديال لي دوبيير؟ À quelle étape du schéma narratif ce passage correspond-il؟ اش من مرحله من مراحل لو schéma narratif كينتمي هذا الباساج؟ donner une définition à cette étape، عرف بهاد ليتاب، دير واحد التعريف بسيط. relever 4 mots appartenant au champ lexical de la cuisine، 4 الكلمات كينتميو للحق المعجمي ديال لا cuisine. quelle est la nature des éléments utilisés et que remplace-t-il dans le texte؟ هنايا ils gardèrent longtemps le silence، torturés hésitant. هذاك ليليمون اللي هو انغرا، il remplace d'abord quoi dans le texte؟ وشنو هي لا ناتور غراماتيكال ديالو؟ كذلك في هاد لا فراز هادي مدام دو بيير trépignant d'impatience les accorda tout de suite. les هي انغرا، quelle est sa nature grammaticale et qu'est-ce qu'il remplace dans le texte؟ هنا دخلنا في لا غرامير ou bien la langue. Complétez le tableau suivant. Voici une phrase. La jeune femme radieuse emporta le marmot. Relève le verbe conjugué, précise son ton verbal et précise sa valeur, la valeur du ton verbal. Avec le ton, شنو la valeur ديالو. Relève une figure de style dans le dernier paragraphe, puis identifie-la. في la fin ديال التكست كاين واحد الفيغور دو ستيل، خرجها واعطي شنو هي هاد لا فيغور، حدد شنو هي هاد لا فيغور بالضبط. La dernière question. Si vous étiez à la place des Valins, auriez-vous vendu votre fils? Répondez à la question en donnant des arguments précis. كما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو، الا كنتي بلاصه لي فالان واش غادي تبيع ولدك، عطي ادله وحجج محدده على الاجابه ديالك، الا كان وي ولا كان نو. Maintenant on passe à la correction.
كنتمنى تكون جاوبتي على الاسئله، تكون خدمتي يعني اعتمدتي على راسك. Alors on passe à la première réponse. Nom de l'œuvre, Auchan. Genre de l'œuvre, extrait d'une nouvelle réaliste. Nom de l'auteur, Gay de Maupassant. Deux œuvres de l'auteur, عطيتكم هنا trois œuvres. كاين La ficelle, Pierre et Jean, وكاين Bel Ami. Alors, على الأقل حفظ غير جوج, La ficelle, Pierre et Jean. Qui parle dans ce passage? Ce sont les Valin et le Dubière qui parlent dans ce passage. Que veulent les Dubière dans ce passage? Ils veulent adopter le fils des Valin. À qui ont-ils déjà fait la même proposition? Quelle était leur réponse? Ils ont fait la même proposition aux Tuvaches. Ces derniers ont refusé. Quels sont les arguments donnés par les Dubière pour convaincre les Valin? Ils leur parlèrent de l'avenir de leur fils, de son bonheur et de tout l'argent qu'ils pourraient leur donner plus tard. Quelle était la condition des Valin pour qu'ils acceptent la demande des Dubière? Les Valin négocient avec les Dubière en leur demandant de leur envoyer 120 francs par mois, 120 francs par mois, وكذلك écrire le contrat chez un notaire. يكتبوا le contrat عند notaire. À quelle étape du schéma narratif ce passage correspond-il? Donnez une définition à cette étape. Ce passage correspond à l'étape des péripéties. C'est quoi les péripéties? C'est l'étape qui vient après l'élément perturbateur. C'est un ensemble des événements qui amènent au dénouement d'un récit. Relevez 4 mots appartenant au champ lexical de la cuisine. كاين à la table, manger, le beurre, une assiette. هادو كلهم كينتميو للشان lexical de la cuisine. Quelle est la nature des éléments utilisés et que remplace-t-il dans le texte? Ils gardèrent longtemps le silence, torturés, hésitants. Alors il y a il, c'est un pronom personnel. C'est la nature. Il remplace les Valin. Yani, il remplace les Valin. On peut dire les Valin gardèrent longtemps le silence. Madame Dubière, trépignon d'impatience, les accorda tout de suite. Les, c'est un pronom. Un pronom qui remplace un groupe nominal complément d'objet direct. Il remplace quoi? Les Valin. Les remplace les Valin. La phrase d'abord qui se trouve dans le deuxième tableau, c'est la jeune femme radieuse emporta le marmot. Le verbe conjugué, c'est emporta. Le temps verbal, c'est le passé simple. Et la valeur du temps verbal exprime une action achevée dans le passé. يعني كتعبر على واحد الفعل اللي انتهى في الباسي، بدا في الباسي وانتهى دغيا في الباسي. Alors, 9. Relève une figure de style dans le dernier paragraphe, puis identifie-la. La jeune femme radieuse emporta le marmot, hurlant, comme on emporta un bibelot désiré d'un magasin. Il s'agit de la comparaison. Qu'est-ce qu'on a comparé ici? يعني هنا كاينه مقارنة. La jeune femme emporta le marmot, comme on emporte un bibelot désiré d'un magasin. يعني خدات هذاك الولد بحال الا مشات خدات شي حاجه شي ديكور صغير عجبها من شي بوتيك. يعني كاينه واحد لا comparaison entre le marmot et entre, ça veut dire le garçon, et entre un bibelot. Alors on passe à la dernière question. Si vous étiez à la place des Valin, auriez-vous vendu votre fils? Répondez à la question en donnant des arguments précis. أنا في هذه الحالة je suis contre, يعني ما متفقاش. Si j'avais été à la place des Valin, je n'aurais pas vendu mon fils. إلا كنت بلاصة les Valin ما نقدرش نبيع ولدي، ما نبيعش ولدي. L'argent aurait aidé les Valin à subvenir à leurs besoins, mais cela ne remplace pas son enfant. يعني الفلوس أو المال بالنسبة لي فالان يعني عاونهم المال أنهم يعيشوا مزيان، ولكن المال ما يمكنش يعوض الطفل ديالهم. malgré que cela puisse apporter une meilleure éducation à l'enfant. رغم أن هذا الشيء كامل ممكن يعطيه واحد تربية جيدة للطفل. هذاك الطفل هذاك الجون مثلا il est séparé très jeune de ses parents، ولكن راه تفرق باقي صغير على والديه. et comme on dit l'argent ne fait pas le bonheur. كيف ما كنقولوا دائما المال لا يصنع السعادة. دونك هذا رأيي. دونك ربما انت يكون عندك رأي آخر. الوغ إلا عجبك هذا الرأي احتفظ به، كتبوا عندك، حفظوا. إلا تلقيت مثلا هذا النوع تاع الأسئلة خدموا في فارياسيون. ما عجبكش هذا الرأي دونك قلب على رأي آخر. اي فوالا وصلت للفان ديال لا فيديو. كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان وتكونوا
اول حاجه بعدا كنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا مزيان تكونوا جاوبتوا مزيان. ان شاء الله نحط لكم دوطخ كونترول هكذا باش تدربوا مزيان وان شاء الله باش تجيبوا نقاط مزيانين. Alors on se verra dans une nouvelle vidéo ان شاء الله. Au revoir.